هذا البرنامج برعاية مروة. من الجزائر البيضاء مشتركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر دي زاكرو دو شوبينغ يجو يشاركوا في ميس شوبينغ باش تختار كل واحدة فيهم لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع التام اللي تحاسبهم المختصة في الموضة والمكياج ياسمين. ياسمين تقترح تحدي للمشاركات ان شوبينغ بمبلغ محدد قيمته 20,000 دينار في ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في لو تيم تاع عددنا لهذا الاسبوع ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في لو تيم لتخيروا ياسمين. المشاركات جلسات في الشوروم وكل وحدة تنتقد أختها حتى يوصل دورها وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق وكل وحدة تدي حقها. ها فوالا عرفتها ياسمين ديريكت في الغوز مانيفيك. عشرين ألف دينار في الجيب عندك ساعتين في يدك باش تكوني على لاوتور دو تام اللي خيرته لكم ياسمين لازم تكوني خفيفة استيلي باش بوركوا با تكوني تي هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سيمين. دونك ميس شوبينغ تاع السمانة هي مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. اليوم العدد الختامي. اليوم ياسمين راح تقول لنا شكون هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سمان. Pour cette fois, j'ai pris de la veste en jean. En plus, ça se porte pour un week-end. Alors, la première tenue d'Akamar, j'aime bien avec le thème. Elle doit tenir la veste en jean taha, jetha. Elle sait la morphologie taha, le corps taha. Ça lui va super bien. Alors, première tenue d'Akamar. Elle dit une veste en jean. Oui, là. Bon, elle est chouette la veste en jean. Elle est sympa, elle est sympa. Après, Qamar a une idée de faire ça. عطيتلها لا نوت تاع 3 مالوغوزمون لي بيس لي داتهم ماشي كامل شابين وما خرجوش عليها لو بونطالون لي داتو ما خرجتش عليها بيان لو سويتشيرت لي داتو من الفوق مع لو بونطالون صافي بزاف كتيبه وبزاف تبعتق سيتي ترو اون بلوس لافيس لي داتها اون جين لبستها فوق هذاك لو سويتشيرت وكانت بزاف مزيره سيرتو او نيفو دي برا لازم تلبس دي شوز بوكو بلو فلويد في يديها والباسكيت لي داتها شابه بصح ما خرجتش مع لو غاز ديال لا توني دونك مالوغوزمون ما درتهاش في تاب. هيا هذاك البولو زيكا اهزيكا لا حطي سونيا حطي
هذه التونو تاع المهنين. والله تعرف لها سونيا. جام تونو جي شوازي ان روب روز افيك لي مانش بلوتو ايفازي لو ديتاي كو جادور دايور بلوتو سامبا. دوزيام تونو بور سونيا. واش رايكم البنات؟ كل هذاك ما عجبنيش بزاف كيفاش نخدم لو بزاف شباب عجبني مام لي مانش تاعو بزاف شابين لو او. alors le haut انا جوري فيو بالك او بلو سامبل بلا هاد لي فولون ميم عجبتني لا كولور مي بون ابري يجوز. Les pièces lidettes, c'était des pièces simples, comme des lèvres décontractées, le jean tahalidetto, voilà, il était très simple. Après, morphologiquement parlant, ma kench dit qu'il y a la forme des trojaliha, surtout par rapport à ces petites hanches, mais bon, déjà. Le basket lidetta, c'était voilà, une basket très simple, basket beda passe-partout. Le haut lidetto, j'aurais préféré te dire un haut plus simple, allez, parce que donc les frou-frou, bon. Mais juice, le petit sac à dos, elle a fait un petit rappel de couleur. Et juste, bon, c'était un look simple, bien, ou ma fiche bizarre, donc c'est bon. Donc là, c'est un de ta thème. Voilà le thème, je venais bizarre, ma dish, ma problème, style et décontracté pour un week-end. J'espère que je vais faire un cycle magasin. Mes efforts, gagne mes possibles, je n'ai pas comme on a du Yasmine. La première tenue de Sabrina, à la limite, Kent hors thème, ou ma jibet Yasmine. Mali, chahine, on chauffe la deuxième tenue. عجبتني بزاف ماما راهي في لو تام هذه هي راهي ستيل و دي كونتراكتي لو بول خيرت عجبني بزاف حب بزاف هاد لا كولور بلو ستيل بزاف عجبتني هاد الكتيبه هاي تو و كي مفتوح هنايا في هاد هاد لي تروك. واش رايكم في لا دوزيام تونو البنات؟ انا شفت بزاف لو بلون بون لا دوزيام تونو لو شباب ملاح تاع ويكاند داك شباب تاني مام لا كولور شابة حبيت عليك الي بوكو ميو كو لا بروميير جو تروف لو إلي بلوتو با مال افيك لي بتي ديتاي في لي كوتي لو بول تاني إلي أوسي بيان ياسمين اه بون ديجا سي ميو هكا راني نشوف بلي سي ميو يا بلوس دو بون فيه شوية لوجيك عندي ان سويت شيرت بلون فيه هاد لي بتي نو هنايا Bon, j'aime bien les sweatshirts, c'est une pièce mliha pour les week-ends, pour les styles haka décontractés. Ça passe, il est bien, il est sympa. Donc à deux hauts, je dis oui, sweatshirt intake. We'll be right back.
عطيتها لا نوت تاع 4. لو لوك تاعها اللي خيراتو خلطاتو بزاف ديجا لو جين جو تروف با كخرج عليها ما جاهاش فريمون شباب كانوا فيه لي باتش وزادت لي باتش في الساكادو وزادت لا شوسور فيها ان شا وعباليش دونك سافزي ان بو ترو دو ديتاي اون بلوس في الاو دات سويتشيرت وفوقو اون فيستون جين سويتشيرت سيتي دي بيس ما يخرجوش كيف كيف مع بعضهم ان توكا لو لوك كان ناقص وما درتهاش في التيم باسكو ما كانش عنده ستيل. Les baskets chabine parce que لازم basket blanche ما نقدرش نلبس basket noir ou باش كاسي شويه لنوار باسكو راني لابسه نوار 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 لازم حاجه لي كاسي لنوار والباسكيت غرونا والباسكيت عجبوني صافا مي جو بونس با راهي بلوتان راهي اورتان بولي باسكيت وي صافا سون بلانش نورمال Les baskets aussi, j'aime bien. Ils sont simples et beaux. Quoique le noir fait noir, j'aime pas trop. On va y aller des baskets à Beda. Le gym avec pantalon. Donc bon, on va y aller des sacs à dos. Mais là, j'aurais préféré que le col roulé au lieu de faire un hamar ou la biode ou la. Je sais pas, Bentley, c'est trop sans mille, ou un accessoire ou la chaja ou la écharpe ou la. عطيتلها لا نوت تاع 5 باسكو جيتي تري ديسو بار لو شوا تاع لو او لا دودون لي ديتها اللي تي سوبر توندونس عجبتني بزاف وعجبتني كيفاش على بري لو ريسك ديجا باش تديها ومن بعد لو بانتالون لي ديتو ثاني كي لي تي بيان avec la petite bande sur le côté c'est tendance ou déjà très bien مع la basket لي ديتها كي ثاني سوبر توندونس après في لو او je trouve qu'il a tout gâché هذاك لو او باسكو justement في هذاك الكلب ou le petit bout de fourrure مع هذاك البايتي ça faisait trop مع la doudoune اللي هي ديجا كانت imposante comme pièce donc عقبتها وطلت لها 5 مي بيان سور درتها في التام مساء الخير يا بنات صافا لاباس واش رايكم في لو تام تاع السمانه Je pense que c'est le thème le plus facile, mais peut-être l'émission. Tout à fait. Hein? Tout à fait. Il faut trouver les bons articles. D'où elle l'a, sinon elle la bouche. Sinon elle la bouche. En tout cas, bravo, je vous les essaye acheter. Comme vous avez dit, comme vous avez dit, comme vous avez dit. Qu'est-ce que j'ai pensé du shopping? Où est-ce que tu as dit? Ça va. La baisse? Bien. Tu as dit que tu as dit? Non, je suis bien. Je suis bien. Magasin a acheté des articles, mais bon. En tout cas, bon, on chauffe par rapport au shift ou je casse toi. Ou je sais tout déjà. Head le pantalon. Je préfère le jean l'autre. Je fais les petites bandes. Je t'ai head. Je suis cache pas. Weekend décontracté. Ok, ça me chie. Je suis en pyjama. Ok, que tu aurais fait tard. Il est trop. Il est pas cool. Il est pas tendance. Il est pas simple. Il est pas. Sur les ennemis qu'on y est simple, il y a tendance, brancher, faire ça, je vois que tu as il y a sinon pas de simple. Il y a fait un face, c'est ça. C'est ça. Donc, le pantalon, là, tu me dis, j'ai calme. Désolée. On va dire, il faudra qu'il ait un sweatshirt. Alors, je fais le sweatshirt, c'est une matière légère chez nous. Donc, en général, quand tu as un fort sweatshirt, sur. L'idée de la veste en jean, elle est bien. Je vais d'ailleurs la veste, elle est très bien. Par contre, le market, les bras, ils sont assez gros.
دونك يفو با تزيريهم و كوم لبستي ان سويتشيرت اللي راهو خشين ديجا من التحت وزتي له لا فيست اللي راهي مزيره بزمنا شغل كيسيون مغفو ما قصتيهاش باسكو هنايا ديكو راهم يبانو بزاف كبار يفو تقعدي داخل كي تلبسي ان تروك مزير هكا في اليدين لازم تحت تقعدي رقيقه حاجه بوكو بلو فين اذا تلبسي لها حاجه خشينه وزيد لها حاجه خشينه دونك اون جينيرال انت على حساب لي بغا تاعك يفو بروندر Faut prendre des trucs plus larges, plus fluides. Les matières, elles sont plus fluides. Qui m'a donc à l'oversize, il faut déjà aller très bien parce que c'est déjà large, c'est cool, mais il aurait fallu te dire une veste arrêtée comme il faut pour adoucir la partie. Donc, j'aime bien la veste en jean, mais ma head sroual, j'aurais préféré le psy hamah avec le jean de Marbel. La petite paire de baskets, elle est super cool. Hey là, les tendances, etc. Mais ma rahish me le boussa ma ou je laisse me le ha, me le faut. دونك مالوغوزمون ما درتكش في التام جوز لك سونيا صافا لاباس وانت كيفاش داز لك شوبينغ صافا جي في دي تروك سامبا عجبتني بزاف لا فيست بومباردي هذيك اللي لبستيها من الفوق ما قبل علاش ما كوليش هذاك لو وانا لو اللي سيتي بون الكولي با افيك لو على كل حال هذه حاجه سي سي سور مي فالي شوازير هذه انا عجبتني الاخرى لازم سي جو دوفي شوازير انتر هاد لو او Ou la veste, l'okhra, j'aurais préféré la veste parce qu'elle était sympa, en plus elle est tendance l'année avec bombardier, courte, super jolie. Bref, ma ditihesh. Diti le haut. Le haut, écoute, il est simple, il est joli. Mais les check bien, il est bien. Après, anaya pour un week-end, haka, j'aurais préféré voilà, un sweatshirt, un truc beaucoup plus cool que les volants. Que je suis bzaf sophistiquée pour juste aller en week-end. Voilà, tu trouves pas. Donc c'est pour ça que j'aurais préféré te donner un t-shirt blanc tout bête ou des Lovista parce que tout rana frina. Bon, dit hada. Le jean taille haute ça te va bien, ça te va très bien. Après, j'aurais juste préféré qu'il soit un tout petit peu plus large mal tête. Retroussé ou la haja parce que tu as un tout petit peu de culotte de cheval et du coup ça fait miaou. Il y en avait pas. Mais kaarfa. على بالك باللي بارابور لا مورفولوجي تاعك يفو ميو ايفيتي كي تزيرو بزاف من التحت كوم انت شويه عريضه منا يفو ريستي في دروا و ابان شويه يرقاق شويه من التحت مي با اوتون باسكو دوكو اون فوا ترو لو مي بون لا تاي اوت ترجع ليك تري بيان لا بتيت بير دو باسكيت بلانش توت سامبل بيان باس بارتو لو واش عجبني ثاني سي لي شارب جو لا تروف شويت J'aime bien kifesh lbstiha, c'est tendance l'année en ce moment. Ça va avec le gris, c'est deux couleurs li tfahmo très bien. Le petit sac à dos kmelti aliha décontracte. Après les deux couleurs kif. Il n'y en avait pas, donc j'avais pas trop de choix. Mais bon, akim liha, akim bien, akim liha bach tkhorji un week-end. Je trouve que c'est cohérent et tout. Après, quand le voilà, le chouïa bzaf sophistiqué, là où je kout habba anaya. Mais dertek bien sûr le thème. Bravo. Merci. Juste lik Sabrina. Ça va Sabrina? Ça va. لاباس كيفاش دوزتي شوبينغ تاعك بيان؟ الحمد لله. نبدا بيك، الوغ لا فيست اللي ديتيها عجبتني شغل مي فيست اون جين مي سويتشيرت شغل الي كول الي شويت جو بونس كو بور الويكاند هايلة مليحة تجي. ابخي واش ما عجبنيش سك لبستي لها سويتشيرت تحتها باسكو دوكو انا في عيني صافي دوبل سويتشيرت شغل كي لابسة سويتشيرت فوق سويتشيرت. ان شاء الله على كابوش. لي مانش باغ اكزومبل تو فوا با كو سي اكزاكتومون لا ميم شوز. Un sweatshirt, il n'est pas forcément fait les capuches. Hein. Quel est hoodie, il ferme les capuches, quel est ma ferme les capuches. C'est des sweatshirts aussi quand même. Donc, Hada, c'est un sweatshirt. Ou l'autre, ou la veste, j'ai un jean sweatshirt. Donc, voilà, pour moi, c'est trop. J'aurais préféré y être la veste avec un truc plus simple, mais le tête. Y être le sweatshirt. Mais. Parce que la veste, quand j'étais yaga en jean, ça passe. Mais comme il dit Hakim et il dit, je tenais bizarre, je tenais une chauffe double. Enfin, bref. Le jean, donc d'abord, il faut qu'on ait un déchet à l'aljouya. Parce que c'est pas possible. Le jean, en fait, j'ai mis un autre truc, j'ai déjà créé mon hada. J'ai mis un autre truc. Une autre forme de jean, c'était un jean aussi, parce que la forme, j'ai créé mon hada. Hada, il est bien, mais la forme, je ne trouve pas que j'ai créé. Parce qu'il est trop, il aurait fallu ben, le retrousser plus. Ben je ben je suis à bout. Ma douniche, le jean qui fait Jack ma douniche. Ce bébé total tête, me dérange pas. Il est mignon, bon ça passe pour un week-end, ma jean ou sweatshirt, ça va. Franchement, il a même tout ce week-end, je vois pas pourquoi je l'ai le petit sac à dos, kiff t'as né qui jose. Après,
Après le ورد ou le papillon مع القطوطه je sais pas ce que tu fais mais bon. Ah le ورد تاع السروال. D'accord. Ça rame شويه بزاف. شوفي لي باتش هذوما ils sont super tendance à dire en ce moment راهم partout في لي ساك لي جين اخر بصح faut pas en plus en faire trop parce que donc راهم عندك في السروال في الساك وفي الزباط. جبل ربي سي ان بو تروب. Il aurait fallu تدي يا الجين من الساك يا الزباط بالساك هذو. Enfin bon. وقت تي طوم منا كيف حكايتو كيف حكايتو باش يجي زوز مع القطيط ولا من تحت تحت بسي زعما كتخرجي بها هكا وي تي اوزغي شحال عندك عمرك بون سي بيان سامبا مي سا في كوميم تري تينيجر جو تخوف جو كو سا في تري تري تينيجر مي بون بون سي مينيون ها مي شو انا نحيه Donc voilà, sur la tenue tag, je trouve que tu as bzaf akhta. Tu le sweatshirt double sweatshirt ou les patchs bzaf ou ma djbtnich bzaf. Donc malheureusement, ma drtekch ftem, désolé. Ndjouzlik tnienan. Ça va tnienan? Kif el shopping tag? Bien, qu'est-ce que tu tahba? Pas trop. OK. Bon, nbda bik. Déjà, habit nqolek bli déjà je suis déçu. تنرفيت كي شتك خرجتي وعلاش دوك نقول لك وعلاش لو شو تاع لا دودون جادور الي سوبر توندونس اوس مومون سي اون بيس كي اي توندونس صح شغل لي دودون هكا غريز نو با دو تو ماج لادور يفو اوزي بصح tu as osé et franchement c'est la tendance ou jette bien هاي لا الي بيان ميتال enfin le gris هذا ميتاليزي هكا توب ومن بعد عندي لو بونتالون تاعك عجبني لا بتيت بوند بلونش هذيك صافي ديكونتراكتي تجيف لو بور ان ويكاند لو بيتي نو انتيك بيان لا بتيت بير دو باسكيت تانيك دي ديتيها سي اون فورم كي سوبر توندونس او تانيك ان سمومون يعيطوا لهم لي سوك سنيكرز جايين تقتيره هكذا طالعه سي لا توندونس راهم ان راكي ان وين ما قصتيهاش فوالا وعلاش وعلاش يا اخي كي قصتيها انا شتك في لي زيسياج كنتي لابسه ان بيتي او بلون تو سامبل الداخل انت كنتي هايله دوك لبستي لي كليبو هذا بتبات قوه علاه نو مي تي سي ان فات لو بروبليم سي ديتي اون بيس كي ديجا تري تري فورت شغل خلاص تا بري لو ريسك ديتي دودونا تشعل اوكي الي بصح من بعد يفو كالمي الجو بالباقي من بعد لازم الباقي كاع يكون جونتي سامبل ما فيه والو باسكو صاي كديتي لا بيس لي تشعل دونك هنا راكي تشعلي بزاف Parce qu'en plus, le clip fait la fourrure, fait le brac brac maintenant. Du coup, visuellement, franchement, ça fait trop. J'aurais préféré trouver des très simples avec le blanc, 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 tac, tac, parce que t'as bien. Wallesh, je me dis, déjà en plus. Voilà, bon, le sac à dos, il n'a pas attaché. Donc voilà, je fais des trucs thème. Des trucs thème, parce que j'aime bien la prise de risque, les détails à la doudoune. En plus, c'est une pièce super tendance. Je bonne les baskets parce qu'elles sont tendance. Le pantalon, j'aime les deux. Bon, max, TH, le haut, mais bon. درتي كوميم في لو تيم وش تروف لو روج لافغ ان بو تخو فونسي باش تروحي ويكاند بون ماشي مو الفن نهضر على المكياج مي جاني فونسي كوميم و هكا صافي ان بو تخو سيريو بور لو ويكاند نورمالمون تي دي كونتراكت مي ان توكا برافو راكي في التيم اوكي سؤال كونفانكو اوكي دوكا نقول لكم شكون هي لا ميس شوبينغ تاع هاد السمانه هذا البرنامج برعاية مروة ميس شوبينغ تاع السمانة هي سونيا برافو بلا برافو واش راكي صافا راكي فرحانة وي جو ماتوندي با ترو با راكي تري قعدتي ليس قعدتي سامبل قعدتي جونتي تا با بري دو ريسك كيما هي انا جبتيني انتيا باسكو تا بري لي ريسك مي ابخي كليبو خسرها عليك وانتي قعدتي ليس قعدتي بيان سي كوريكت سي جونتي سي دون لو تيم وراكي ميس شوبينغ تاع السمانة Mais bon, j'aurais voulu te dire un peu plus de risques, mais je vais quand même. Je vais te dire une virée shopping avec les copines. Pourquoi pas? Good! Merci! Aïe! Bonne de rien! Tchitchi, tu peux tchitchi. En tout cas, bravo les filles, t'es comme ça. Merci d'avoir joué le jeu. Les répètes, les répètes, les c'est pas grave. Mohim, elle mouche à la cam. Aïe, merci. ميس شوبينغ تاع هاد السمانه راهي خلاصت جيسبر تكون عجبتكم انا مبقى لي غير نعطيكم رونديفو ان شاء الله السمانه الجايه بتم جديد
نخليكم هذه المره بلي كونسيت على سيمين ولي فوتو ونقول لكم باي باي. البرنامج برعاية مروة.